បាទសូមគោរពនឹងជម្រាបសួរបាទបងប្អូនទាំងអស់ជាទីគោរពរាប់អានបាទលោកយាយលោកតាបាទមេអបបងប្អូនទាំងអស់ជាទីគោរពបាទសម្រាប់ channel នេះផងដែរខ្ញុំមានគោលបំណងគឺចង់បង្ហាញបាទដើមឈើបាទបាទឈ្មោះដើមឈើបងប្អូនបាទនឹងឲ្យដើម្បីបងប្អូនទទួលបាននូវចំណេះដឹងផ្សេងផ្សេងក៏ដូចជាមានដើមឈើជាច្រើនដែលត្រូវបង្ហាញជូនបងប្អូនបាទសូមគោរពនឹងជម្រាបសួរលោកយាយលោកតាបាទពួកមេបងប្អូនទាំងអស់ជាទីគោរពរាប់អានបាទសូមបងប្អូនជួយធ្វើការចុចជាវណាបងប្អូនចុចជាវឬក៏ចុច subscribe ណាបងប្អូនដើម្បីទទួលបានគេហៅថា notification នៅក្នុងទូរស័ព្ទដៃរបស់យើងហ្នឹងហើយបងប្អូនចុចទៅជួយម្នាក់មួយផងណាចុច subscribe ដើម្បីបងប្អូនទទួលបានដើមឈើបាទប្រភេទដើមឈើផ្សេងៗដែលខ្ញុំស្គាល់ហ្នឹងហើយខ្ញុំនឹងធ្វើការរៀបរាប់ជម្រាបជូនក៏ដូចជាបង្ហាញលក្ខណៈវីដេអូណាជូនបងប្អូនព្រោះអីខ្ញុំចង់រក្សាដើមឈើទាំងអស់នេះឲ្យមានឈ្មោះណាឲ្យច្បាស់ឲ្យថាដើមឈើមួយត្រូវតែមានឈ្មោះអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងឲ្យមានឈ្មោះទុកនៅក្នុងបណ្ដាញ YouTube សម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនជំនាន់ក្រោយគាត់ធ្វើការមើលស្ដាប់ធ្វើការទស្សនាក៏ដូចជាគាត់ចង់ស្វែងរកដើមឈើមួយមួយគឺគាត់អាចស្វែងនៅលើ YouTube បានបន្ទាប់មកគាត់អាចទៅរកផ្ទាល់ខ្លួនឬក៏បាទចុះទៅរកផ្ទាល់តែម្ដងហ្នឹងហើយនៅពេលដែលយើងស្គាល់គឺយើងងាយស្រួលរកណាបើមិនមកយើងអត់ស្គាល់វិញយើងស៊ូគេពិបាកឲ្យគេជូនឲ្យគេណែនាំអញ្ចឹងណាទៅជាមួយអញ្ចឹងមានប្របាបើសិនមកយើងបានមើលលក្ខណៈ YouTube អញ្ចឹងយើងងាយស្រួលដើម្បីកត់សម្គាល់ដើម្បីតរោអញ្ចឹងងាយស្រួលបំផុតបាទនេះគឺដើមត្រៀលហ្នឹងដើមត្រៀលគឺបងប្អូនធ្លាប់ស្គាល់ហើយណាដូចគេលក់ផ្សេងគេលក់ច្រើនទុំពេលអីអញ្ចឹងណាហ្នឹងនេះគេហៅថាដើមត្រៀលហ្នឹងហើយដើមត្រៀលហ្នឹងគឺអត់ទាន់ទុំទេណានេះផ្លែហើយត្រៀលហ្នឹងអាហ្នឹងគេហៅថាត្រៀលហូបផ្លែហ្នឹងហើយមួយទៀតត្រៀលស្វាណាខុសគ្នាណាឈ្មោះត្រៀលដូចគ្នាប៉ុន្តែមានត្រៀលមួយត្រៀលសម្រាប់បរិភោគបានហើយមួយទៀតត្រៀលស្វាត្រៀលស្វាក៏ហូបបានដែរប៉ុន្តែហូបដូចត្រៀលហ្នឹងទេទីនេះគេហូបហើយគេបេះទៅជូរតែគណៈជូរហ្នឹងហើយហើយនេះផ្លែណាតែសម្បូរនៅកន្លែងណាមានតែផ្លែហ្នឹងណាបាទស្វាគមន៍មកកាន់ channel ខាញអូត្រីក៏ដូចជា channel ប្រភេទដើមឈើបាទប្រិយមិត្តបាទនឹងសូមគោរពជម្រាបសួរបាទលោកលោកស្រីបាទលោកយាយលោកតាពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់ជាទីគោរពអានព្រមទាំងកុមារាកុមារីបាទជាទីមេត្រីសម្រាប់ដើមឈើនេះបាទលោកលោកស្រីបាទនឹងគឺជាដើមត្រៀលបាទដើមត្រៀលណាបាទនឹងដើមត្រៀលណាលោកលោកស្រីបាទប្រិយមិត្តហ្នឹងហើយបាទហើយដើមត្រៀលនេះដែរបាទជាប្រភេទត្រៀលគេហៅថាត្រៀលអាចហូបបានហ្នឹងហើយពោដើមត្រៀលមាន2ប្រភេទណាដើមត្រៀលហ្នឹងហើយមានត្រៀលហូបធម្មតាហើយនិងត្រៀលស្វាណាហ្នឹងហើយត្រៀលស្វាផ្លែតូចៗអាហ្នឹងត្រៀលយើងហូបធម្មតាទេប៉ុន្តែដើមនេះជារដូវមួយដែលអត់មានផ្លែទេរដូវនេះគឺអត់ទាន់មានផ្លែទេណាលោកស្រីបាទប្រិយមិត្តហ្នឹងហើយបន្តិចទៀតនឹងដល់រដូវផ្កាហើយនឹងចាប់ដើមផ្លែណាលោកស្រីបាទប្រិយមិត្តបាក់នេះដើមណាបងប្អូនអាចដើរលេងឆ្ងាយអីបាទដើរទស្សនាអីបងប្អូនណាវិមិត្តបាទនឹងឲ្យដើរទៅឃើញហ្នឹងដើមអីគេចឹងឃើញលោដើររោណាដើររោទៅអត់ស្គាល់ចឹងមិនដឹងថាតរោណែណាហ្នឹងហើយនេះប្រិយមិត្តដើមត្រៀលណាដើមត្រៀលនៅស្រុកយើងណាហ្នឹងហើយខ្ញុំស្គាល់តែស្រុកយើងឯងប៉ុន្តែស្រុកគេអត់ដឹងដើមត្រៀលម៉េចទេណាលោកស្រីបាទនឹងប្រិយមិត្តហ្នឹងហើយបាទនេះដើមណាសម្រាប់ដើមត្រៀលនេះអត្ថប្រយោជន៍បាទគឺនៅពេលដែលទុំបាទទុំគឺផ្លែក្រហមក្រហមយើងបេះយកមកបរិភោគជូរអែមជូរអែមណាពាក្យចំគឺជូរអត់សូវផ្អែមទេជូរណាជូរអែមជូរអែមហ្នឹងហើយហូបខ្ចីហូបជាមួយអំបិលហ្នឹងទៅទុំហូបធម្មតាហ្នឹងហើយហើយនេះគ្រូស្រីបាទប្រិយមិត្តបាទនេះដើមបាទហ្នឹងហើយស្គាល់ណាហ្នឹងហើយនេះស្លឹកដើមបងប្អូនស្បស្គាល់ហើយណាព្រោះត្រៀលនេះគឺសម្បូរនៅតាមវាលស្រែនៅតាមស្រុកស្រែតាមដងផ្លូវស្រុកស្រែអីគឺសម្បូរណាស់ដើមវើវើហ្នឹងគឺច្រើនណាបងប្អូនអាចមានហើយអាចស្គាល់ហើយក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំក៏ចង់ធ្វើការបង្ហាញបាទសម្រាប់បងប្អូនគឺឬក៏ប្រិមិត្តអរលោកស្រីដែលគាត់មិនទាន់ស្គាល់ណាណាដើម្បីគាត់ស្គាល់ច្បាស់ហ្នឹងហើយបាទគាត់ស្គាល់ដូចគេដែរឯងអញ្ចឹងណាព្រោះឃើញនៅគាត់នៅតំបន់ព្រៃតំបន់អីអញ្ចឹងគាត់ស្គាល់ណាគាត់នៅតាទីក្រុងអញ្ចឹងណាអរលោកស្រីបាទហ្នឹងហើយខ្ញុំធ្វើការបង្ហាញបាទច្បាស់ណាហ្នឹងហើយព័ត៌ដៅនេះដូចខ្ញុំជម្រាបជូនថាអត់មែនជារដូវដែលផ្លែទេណាហ្នឹងហើយដើមវាហ្នឹងគឺ
ba phần mệt nè ngay, sản phẩm bom ổn phụ máy nó sọc sái, làm ní cứ sản phẩm phơi khăn ngon trú, mới sân bom ổn nó sọc sái, bắt cót chỉ scroll trú rồi nè, nè ngay trú sản phẩm đặt trái bom ổn, nè ngay làm mía mà nít hại bọt màn thôi chỉ trú nè, khăn ngon trú bom ổn, trú đồng vơi trú nhũ trú cầm bao trú ấy chẳng nè, nè ngay chẳng cứ vô làm tre lần anh phơi khăn ngon nè ngay. Rồi khăn nông trú miền tràn mà này thầy dân trong thua đam quy của ban, đam tria của ban, đam cỏ văn của ban á. Nên ngày đam miền tràn á, đam riêng vô vô chẳng kìa ai thua ban này, phần thầy đam tria của thua ban này, và nó phiện tính á, lụt xoay bà. Cái thua tràn cứ đam cỏ văn á, đối xa tuần hay đam quy và đam ấy xem xe nhá. Nên ngày vô đam tria lựa chỉ mình sâu đi đối xa ở tria lọt sâu miền đam lọ đi. Nên ngày đam bị riêng ở bài trắng, bị riêng ở cao nguyện sát sma chẳng á. Nên hãy chẳng ta mình sau thì phần tay có nơi để mình làm đầu cao lên nâng đại với xa thà đám nâng cầu vì ọt miền bạc đây là bị bột chẳng hết nè nâng ấy mà ông bốn trí là xung bố mẹ nè nâng bởi xanh mà đọt đầu play tùm nó lộ xoáy ba bởi mệt bạc cứ xung bố nè ba nâng ấy phần tay ọt đọt đầu tí nâng ấy ba đám xa đám trí là lộ xoáy ba bà trí xin bà bỏ phố á, trí hộp play nè, dưới thật trí hộp play đám, lụt rời bà nè đám đám cứ mình xin thảm đẹp nâng rừng khám áo á, đám rừng khám áo hay miên gà la đẹp nè, rừng gà la chạy cho tự ấy xem ra bộ sốt than cứ ọt đông chim hạt thì chơi chơi phong năm ngày rồi mình đăng thằng tơ thằng bị thằng thì năm ngày bữa sân bữa tơ thằng ấy xem nó thua ca chim bị chui mà sang bộ miền khác xem ọt đông tour bàn để tàu nó làm rau cà từ lửa sốt than đó nè làm chơi khác để miền làm rau cà lửa sốt than khi mà chim bị chui thằng đó nó tơ tơ thằng bị cái khla năm khi mà chim bị chui bạn thấy xem ra đam thấy nó lại thì nè ở tuần thà miền ấy thì bạn thấy đam chơi thì ngó cứ sắt miền bị giàu sắt miền làm rau cà từ lửa cà phải sốt than này còn là tinh được chia ra nó là kêu cái nó một bọn là ngay vì mất to là kêu nó mà còn đăng thả nó thật làm cái đó nè là ngay xem lại khi mà đăng thả một chấm nổi thì chẳng mà đăng một bản nào khi mà thua ca chụp hình chun rồi có bỏ dây chun vì mất tập năng và đam trill và đam trill bỏ khổ và đam và phía trán cứ đam trí là lệ khả năng chỉ vừa nó mà bốn đam chỉ vừa thì mình chỉ đam ấy thế nó cứ chỉ lệ khả năng vừa vừa thì ai biết thà vừa nó đang sập phần lơ kê này ban này thà to là miền kê ban quật ai đọc ban ai tăng khôn ban chẳng nữa nè thà nó tái khi nợ ban thì đam năng ba này đam trill mà đam trill đam pro trill mà khá hạt đam trill khá đam pro trill nè ngay pro trill trill nè ngay đam bon như thế khá hạt đam pro trill hạt đam trill mà đam trill spa đam trill hot play mà nè ngay nè bà đam ba primet còn để mưa đang thả trill mình trill này primet còn để đa châu pleem primet à bà nè mơ từ lâu đam sinh tham nè sinh tham nắng bạt ban đẹp đam ấy mình liệu khả năng khâu khi bị sai bạn ấy thì chơi mỗi cái đam nhưng chơi mòn chân để mà lòng bàn tay đam phía khác cứ thâu rung cho mùi nắng đam đặt thấy bàn tay đam ấy cứ chơi mỗi cái chân mòn đánh sờ la vì đam đặt thấy nè đánh chân bạt bàn tay liệu khả chỉ vua thì quật bệ côm để xa đặt đầu nó kia hào thà đầu xa rồi có rainy season chẳng nè nắng đầu xa bạt chúng ta quật bài tràn những thằng đam năng bài khôn tràn những thằng bà này bà đam số bốn à bình bịch bà đam trill bà đam trill hộp play nè trill bà trill này bây sân bà chỉ đây là bọc kế tít tăng là bọc kế trill này cứ chỉ thử là bọc kế chẳng quận miền sét cột bẹp giang nằm bay cột cồn từ lâu triền hai nằm bay phai máu tôm máu quật nằm bay vô từ lâu vậy đó từ thu chấm nồi mà này thật từ lụa từ lâu tiệp xa chắc cái này chẳng cứ cột bám chỉ chấm nồi
còn nâng cái hạt tập lại bị thô mà chiết á bạn bình bật bà nó bỏ thô mà chiết nâng ở miền thật hạt pra chi thế nó bỏ đo để ai ai hay trên miền khlâm á lô lô sài bình bật bà trên này cứ miền khlâm bà miền khlâm bỏ nó bỏ trên tại mà đo nó bê đi dương cạch phải trên hô bà được ấy cứ miền khlâm á khlâm rương bà hà rương chua á cho nam á bình bật bà nâng hay đàm trên này cứ miền lệ khăn lạ khlâm chua á chua bằng tích bằng khlâm bằng màn thế nâng hạ tập trì lại, ở đây mình khăn chua nâng tập trì lại nè. Ai đam khla cũng mình khăn chua, đam khla còn miền chân từ nâng ấy tam bậc đam chơi, vậy tập trì này cứ mình khăn chua nâng ấy. Ba chân sôm mà, ba primit, ba tụt tụt sang chân tầng ở ba sôm mà ta chui subscribe cái đầu chi chui chiu hay cái đầu chi chui chạy làm lệ được cái xe ring á. Tập căn bản đa sinh công là tây tiệt á, đam bay chạy làm lệ phù làm miền địa tông nói chung một đam chơi cái đầu chi mụ nghĩa và đam chơi chun ba manu tiếng lai để lấy bị phục lộ và bạn đăng ở bàn chỉ điểm á bạn nâng ấy chẳng chỉ trong thói bạn xong mà quân bạn xong group liền mà.